Kua riɛk mi di̱i̱t mi ŋuɛɛni mi ci Nuääri jekɛ. Riɛk di̱i̱t ɛ ci tuɔɔkɛ rɛy wec kä Fangak, New Fangak kɛnɛ Old Fangak. Riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th mi bökɛ gaat, bökɛ mɛn, bökɛ kɛ kɛ rɛy nhiali, bökɛ kɛ kɛ mec ti di̱t ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Gua̱a̱th ɛn ti ni̱n kɛ wäär ɛ tɛɛ lɔcdu wi̱i̱ ma tɛpɛ kädu, rɛy dhaŋädu, rɛy hotel kä mɛ naan ɛ ti thi̱n kiɛ rɛy dhuaar mɛn gɔaa da̱a̱n ɛ ci la̱t. A pay mi̱th kɛ kuän mi com com, ci maath kɛ pi̱w ti kua̱c kua̱c. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ gaat Nuääri rɛy wec kä New Fangak kä Old Fangak tɔ̱c kɛ rɛy pi̱i̱ni, rɛy nyuac, rɛy nyiɛth, kɛ dual, kɛ rim ti lo̱ny, kɛnɛ tin kɔn ya muc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Yɛn rɛy wec kä Juba kiɛ guäth tin kɔn tin ti yɛn thi̱n. Jäl na wi̱i̱ ca̱ri, gaat dual kɛn tok kɛ tɛth lɔaac, manikiɛn thal kɛn kuan ti gɔw kɛ tɛth lɔaac, guanikiɛn cuaŋ kɛn a̱a̱p läni, gua̱a̱th mi te kɛ ka̱rabɛ, gua̱a̱th mi te kɛ mal, gua̱a̱th mi tɛth lɔcdiɛn tɛth thi̱n. Mi yɛn gui yɛn gaat tin kɔn tin te rɛy dhuaar Nuääri kä New Fangak kɛnɛ Old Fangak. Mi nɛn kɔn thi̱n ɛ mi dɔ̱diɛn. Ŋotdɛ na par kɛn nɛy tin kɔn tin pay li̱w. Nɛy tin ca näk ɛ Kiir Mayardit rɛy jiɛthä lɔaac. Thilɛ ram mi dee wee cuɔ̱ŋ ni a̱a̱p läni. Thilɛ dhɔr kiɛ cieŋ mi tɛn wanɔ. Ca duëlkiɛn diaal ca kä waŋ. Thilɛ tɛth lɔaac kiɛ diit tɛthä lɔaac mi dee kɛnɛ lɛ liŋ. Duŋdɛ ɣöö liɛŋ kɛnɛ lul helicopter-ri nhial gua̱a̱th ɛn bökɛ kɛ thi̱n. Riɛn nhial kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Nuääri kɛ tin cam kɛ rim Nuääri. Jäl kɛnɛ nhial. Kɛ ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ näk. Jɛn da̱a̱n ɛ go̱r kɛnɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Kɛ Nuääri ko̱r ɛmɛ thiec ɛn ɣöö ba jɛ ben tɛɛr dhɔriɛn. Kä kɛn raan ɛmɛ kɛn ɣöö ba jɛ dap ɛ la Nuäär. Cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cakɛ dap ɛ la Nuäär kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak nɔ. Kä jek Nuäär bɛcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ciöt kä ɣöö cakɛ cɔl i̱ Nuäär. Nakä kɛ ɛ lo̱ny riɛmdiɛn i̱ ciaŋ. Ɛ nɛy ti la ji̱ tɛɛriɛn kɛnɛ gaatkiɛn ti ca rɔ mat kɛ ji̱ tɛɛr. Dämaari kɛnɛ nyiamaari liɛŋɛ nɛmɛ. Mani kɔn, gua̱ni kɔn, nyiamani kɔn kɛnɛ dämani kɔn, mɛni guɔ̱ɔ̱r kɔn kiɛ gaat kɔn, mɛni ŋuɛ̈ni Nuääri diaal. Cieŋ kɛn rɛy ruɔ̱pni ce̱tkɛ diit, tɔ̱ kɛn ro̱diɛn rɛy ruɔ̱pni kɛnɛ buɔ̱t buɔ̱ɔ̱ni ce̱tkɛ ley duaar, barkɛ ro̱diɛn kɛ rɛy nhial gua̱n tɛɛr, kɛ ɣöö thilɛ mi dee lɛ gaŋni ro̱diɛn, kɛ ɣöö thilɛ kɛ mɛc ti dee kɛn kum Kiir Mayardit dee kɛn lɛ bök kɛ jɛ kiɛ dee kɛ nyieeny kɛ jɛ. UPDF kɛnɛ SSPDF, ala Uganda People Defense Force kɛnɛ South Sudan People Defense Force, jälɛ rɛy nhialikiɛn ɛ juäät juäät, go̱rkɛ guäth tin te Nuääri thi̱n, guäth tin kɔn tin te gaat Nuääri thi̱n kɛnɛ manikiɛn, guäth tin kɔn tin ci Nuääri rɔ̱diɛn bar thi̱n, kɛ ɣöö dee kɛn kɛ näk. Mär kɛn Nuääri kɛ mec ti di̱t, bök kɛn Nuääri kɛ chemical-i, chemical ti ca lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ca kɛ lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin kɔ̱kiɛn, ca kɛ nhɔk ɛn ɣöö dee kɛ duec kɛ mec tɔ̱tɔ̱. Ŋotdɛ nakä Nuääri kɛ kɛ. Kä thilɛ mi la̱tkɛ ɛ kumɛ mɛn cɔal kɛ i̱ international community, kɛ ɣöö kɛn i̱ tin kɔn in tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn mec ti dee kɛn kɛ woc. Duundɛ ɣöö thilɛ kɛ jɔw kiɛ thilɛ mi gɔaa mi lät kɛnɛ. Mëëdan canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö rɛy wec kä Old Fangak, ca Medical Sans Frontier ca jɛ bök ɛn ɛ kä ca naath ca kɛ näk thi̱n. Ɛŋu mi ci kumɛ jɛ lɛl, kumɛ international community? Yɛ cikɛ report lat duundɛ ɣöö thilɛ mi gɔaa mi ci kɛn ɛ lat. Thiecɛ yɛn nɛy tin kɔn in te rɛy kä Juba, nɛy tin kɔn in tekɛ gaat ti kua life diɛn kua kɛ enjoy. Tɔ̱c kɛ rɛy gua̱th mi gɔaa, cam kɛ kuan ti gɔw. Ɛŋu mi la la̱tdun? Tiɛn kɛɛl kɛ gua̱n tɛ̈r mi nakä nɛɛkun mi ci Nuääri ku thuk run kä yɛ. Ɛŋu mi bia tëkdun? Bia tëk bia jɛ lɔ enjoy, bia tëk bia jakä mi gɔaa. Diɛn ca̱r lo̱ŋ kɛ ta̱a̱ŋdan ɛn cuc Nuääri kɛ jɛ. Yɛn cualɛ SSPDF kɛnɛ UPDF. Kä ɣöö dee kɛn näk Nuäär dee kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Cualɛ kɛ ɛ kɛ päl näk Nuääri, ɛ kɛ päl ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ buɔ̱m rɛy dhuaardan tekɛ thi̱n. Kä ɣöö nɛmɛ mac kɛn mun Nuääri ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛn guic kɛ jɛ kɛ jɛ. Kɛ Nuääri wä rɛy dhuaardan ti ja̱ŋ thi̱n ɛn ɣöö wä kɛn dhɔrin kɛn ɛ mac. Kɛ ja̱ŋ bëë ɔ kɛn ɛ tɛɛt. Min bia ŋäc yɛ Nuääri ji̱ tɛ̈ran kɛ kɛn i̱ ti kɔn ɛ thieek kɛ kɔn. Go̱r kɔn ɣöö ban rɔ̱dan mat. Jɔw in go̱o̱r in wä di yɛn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Dee nɛ ciöt dee nɛ jɛ lat nɛy tɛ̈r tin kɔn lat Nuääri. Dee kɔn ran kɛp ala kɛl, ko̱m ɣöö te ci kɔn ran kɛp ala kɛl, ko̱r ɛmɛ cɛ bi thuɔ̱k. Bɛ kɔn thuk kä nɛy ti kɔn thuɔ̱k kɛ kɔn kɛ gaat kɔn. Ji̱ Nuäär ŋäcni gua̱n tɛ̈r run ɣöö ŋa, gua̱n tɛ̈r ɣöö dämuɔɔrdan dap wi̱i̱ kɛɛl mɛn lät mi jiääk kɛnɛ cäŋ kɛ kui̱du. Kä ɣöö bɛ ji̱ näk, ba jɛ kulɛ lɔ liak gua̱a̱thdan ci li̱w. Kui̱ kɛn ɛn ɣöö mi ca Nuäär ca buɔ̱mdɛ ca jɛ ku woc ɛ kɛn nɛy ti nak Nuäär mɛ kɛ cäŋ. Run bɛ rɔɔdɛ lɔ luɔc kɛ. Bikɛ lɛ lɔ riŋ kɛ riŋ mi ci bi gɔaa kɛ kɛ. Kä ba yuk kɛ bɛ thia̱k bɛ ko̱ kɛn ti kɛ kɛɛl kɛ ni ti kɔn la juɔ̱ɔ̱r. Tiɛmɛ mëëdan ëë ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2023, thil ram ca päl rɛy wec kä Juba. Thil i̱ ɣöö ti kui̱ Kiir Mayardit, kiɛ ti kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, kiɛ ti kɛ mɛnh ja̱a̱nɛ. Thil ɣöö ti kɛ mɛnh tɛɛni. Ɛn raan na̱k kɛ jɛ, canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö December 15 kɛn 16 ca nɛy kɔn ŋuan ca kɛ näk kɛ jɛn mi la kɔn a tim kɛ jɛn run. Nɛmɛ den jɛ pa̱r wec, ram derɛ pa̱r wec jɛ ram mɔ dua̱r, ram kui̱ny ŋuak. So ɛn walɛ mi cɛ nyɔk mi lɛɛt rɔɔdɛ kɛ jɛ ruɔ̱n 2025 ɛmɛ go̱r jɛn ɣöö dee kɔn diaal rɔ̱dan ka̱p cuɔ̱ŋ. Kä ta̱a̱ kɛ ku kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gua̱n tɛ̈r dee nɛ go̱r ɣöö banɛ rɔ̱dan mat ala kɛl, banɛ gua̱n tɛ̈r banɛ jɛ kulɛ juɔc jɔ̱ɔ̱r. Jɔw mɛ derɛ wä kä yɛ. Ji̱ dhuaaran rɛy wec kä New Fangak kɛn Old Fangak, go̱r kɛn kuän, go̱r kɛn luäk, go̱r kɛn matdan kɛ ɣöö dee nɛ ruac kɛ jɔw kɛ kui̱diɛn, dee nɛ jɔwdan dee nɛ jɛ thop rɛy jɔam. Banɛ cuɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, banɛ rɔ̱diɛn lɛn liŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bee, ɛn bia tekɛ mal.